Ret 9ta bajer. Dinnobo tired onei gumo ejer. Kintu tobuo ekkan important mui mone gorong ekkan video. Sei manucchunottei, je manucchun gecche gecche purano ribengottun, jara dharmik, doyelu, doyeban, korunaban, ba Buddho dhormor songhor proti tarar ekkan meye doye hojpana age. Bhantegunor proti tarar ekkan sroddha age, ba duk suk pire digeyani bujon. Edokke sang sange monor dayokkuno idu. Je ecche video gan record gorongotte ole mui do Tripura jangor, Dhamma tour-ot. Sidu Kothin Sibor Dan ba Dharma Sabha, Dharma Desona ayojon gora oye, more lonei loi ba mui jem, edokke ekkan uddeccho gurinei phang gocchon. Te suddenly hi oye, mo baba osuk oye. Mor jonmodata baba hi dayok thagede. Baba osuk onei oi, holim do ekka ekka jor, Changmai harai hospital-ot no jan. Ekka ekka ude ude gotte gotte 4-5 din oye, bad di no parer. Hijecche guri Serkon hospital-ot Lunglei sidu gari hire gurinei anilak mo beyuni dokke gurinei. Te borsa bajot Buddho pujo didai, muiyo loge loge nigili elung. O, babar ekka sangoi. Tripura-yo jebar age. Te ekdin lage, didin lage, babare yo ekka sem. Te sare para ole jemboi di ai Tripura sene sene. E dhoronor ekkan mono ajal oi. Ecchong mui baba loi dega oyongi mo dayogo bappo loi. Serkon hospital-o sidu bala mondo. Ejo song Serkon hospital-ot age, gome recover no ejo. Jaok, Buddho Dhormo Songhottun mui bottam agong. Mo baba jadi jadi padolok ar hospital-ottun soran pok. Doctor hanattun gorot je parokkoi suge mongole iben Buddho Dhormo Songhottun kamona gorong. Te Lunglei ene sidu elung, te lungi. Mo bappo loi dega ongoi. Seni otte te mui Tripura jana, se hoda hoda utte. Mo bappoi hi hor hor honne mui Tripura jana se hoda udine. Te ja ham te gorana, te ami do, mor do aro bhei agon, sigun babare dega suna gotton, sebar aro extra manuj agon. Te Lunglei sidu aro sagor well wishers agon amar, jiune hamo jele sroddha guri dibek, ba edokke goron ai. Te sahajjo goron ba guribek sedokke ai. Te hi olo, Tripura jana one oi mo baba hotte ekkore babar proti sroddhayo jakki, babor proti do sroddha thana dorkar, respect thana dorkar. Aro ekkan babona ecche de ai. Hoide tui jagoi, to ham tui golloi, bhante. Te tore jodi Tripurattun jodi tore hono jone phang gocchon de oi, jigunottun dhormo desona sunibar dap, tore sebar dap, ba Buddhor hoda ekkan sunibar dap, siyan ole to hamot tui jagoi. Mui do osuk oleyo, jehetu more seye aro agon, mor bhei ba babar puo ai, ta loge hospitalot agon, ba sebar aro ekko manuj amar age hoda batta janeye. Sebar ayo Lunglei sidu sagor amar well wisher, tara mane suge duge ringi san ba holeyo bekkani guri dibek senne manuj ai. Senotte ai idu teleyo hono tui dinnobo hospitalot thei no paribi. Te visiting olode benne belle ekka ekka gurinei. Sittur san age, seyeyo jokke agon. Te tui sindi jeinei je jodi dayok dayika une Buddhor hoda suni pande oi, tore sroddha gottonde oi, ba Buddhor banigani sroddha gottonde sunibatte, seba guribatte jodi mone hotte oi, sale tui jagoi, more do hono ar dinnobo sogi ta no porer, jehetu more sogi teye aro agon. Ei hodagan baba hotte, mo monanot aro sei at least se thinking-an je, se sinte dharagan je baba monanot hatte, te sente mor monanot aro senor proti sroddha jakke. Ekko bap sa 4-5 din song bhat hei no pare jabot jor uder. Te hospitalot agegi. Te hotte, "Ja put, put ai je, mui do je tar puo do bhante, tui ja Tripura, to ham tui golloi, motte iye guri no thej, jehetu more seye aro agon." Sini silain soreye, Sokkene mo bappo ai dayok kalo bappo. Sei sinte bhabonaganore eto respect guribar, sroddha guribar ai. Te onek bap mai do pojabare hojpan. Ajar mui bhante ong ayo ai. Te do je mor bap, mor proti tar ekkan maya, ekkan hojpana, sneho jinissan age. Tobuyo eto bichonot pocche bade saline marer je manuccho hospitalot, 4-5 din song batte no pare ba osuk jor ba edokke. Se manuccho monanot hadette, tore lonei loi jodi manye dhormo hoda sunibar mone hotte oi, Buddhor ekkan jodi ekkan bani sunibar mone hotte oi, sroddha jagette oi, jagoi to hamattui. More sei tui se hamani program-an cancel no guricche hoda oi. Sini homole hobor bane, sini olode 7 tarigo sidinne. 7 tarigo sidinne hotte. Te se poredi sen sunine suni, muiyo hongotte ai. Ene do sejeyo agon, beyo agon, bonduyo agon, onek kisu agon. Mui teleyo hono mui sogiyo di no parong hospital-o bidire. Te jan lagibilak ba jen bebosta guribilak do gurilung. Te mui elung ikko Aizawl agong, ecche olode 9 tarik. Helle 10 tarik October obo, ami Tripura mokke jebong. Babi so sale, gome guri babi sele, senotte onek somoyot Burma sidu je manuchchune Buddho sasonot nijor kuloputro dan gocchon, nijor posaba Buddho sasonot bhante sromon dan gocchon. Bhantebo loge loge sei bhantebo bappore maboreyo sroddha goronde. Sidu eto dharmik, eto gom manuj agonde, bhantebore do sroddha guribe, guribe, guribe. Se bhantebor bap magunoreyo tara meye doye guri don, sroddha guri don, respect degande. Karon prottek manye posaba palande, iben ekkan maya thaide olode, mo pubo dangor obo, mui bo anim, dol ekko bo pebong, je bobol pudo bobo lokki obo, nadin pudin gore girittiye dol obo, edokke guri mui buro somoyot mo bogune more ringi sebak, nadinune ringi sebak, mui gome muri jei parim, suge santiye jingani hadi parim. Mile ok ba morot ok pobo. Se dokke ekkan mane ba hi mile ole more ringi sebo, ibe moji, gom jamei pedogoi, nadino dak, more ringi sedak. Edokke guri prottek manye ekkan sopno banan, maya moho bidire banye manuj do. Posaba pele siyen oi degonde olode, mui buro ole sahara obo, hojpan do tara aro, mo dagedi puri tebogi, osuge bosuge ringi sebo, ei se ekkan thai. Sei jagat ekko puore nije more palok, more jinghani bosok, mokko oi ai bile nadine pudine bile more ringi sadok, ei ajagan ek guri juni doi Buddho sasonot bhante okkoi gurinei guri dan gorana sohoj ham noi. Puji pale anye ekko puo, nije puji pale anye sneho hojpana loi seyo aro. Ekko puo olode je Buddho sasonotte nijotte hissu no bappe bade Buddho sasonotte dan gorana bhante okkoi, dhormogan palokkoi ba prochar gorok, dhormogan palokkoi, ei dhoronor ekkan sroddha sigon noi. Senotte olode Burma sidu bhantebore do sroddha guribe guribe, bhantebo bap ma bonore bocchono sroddha goronde. O, ei manuccho nijotte hissu no babinei Buddho sasonot, mane mo pubo bile mok lonei loi bile nadine pudine ghor pura onei oi bile more palok, suge santiye sok, more deyokton mere ringi jabo. Ei tiyakkan gurinei guri, mane Buddho sasonot dena. Te mo dayok holo bappo jiyen holo, siyeno babi selung. O, eto emon ekkan babona, sinte babona ai mane. Senottei ami ugure ugure sele hoito sedokkani buji no pari. Mone mone babi sana ekka tui se feeling an ekko babe. Se bichonot, osugo bichonot pocche bade, saline lageye bade hotte, ja tui motte no thik. Tripura sidu jodi toi idu dhormo hoda suni no suni, Buddho bani jodi hoi ekkan suni pande oi, tarar jodi sroddha jagette oi, tara jodi phang gottonde oi, aoj gottonde oi, obo Buddho hodani hoi de oi tui, more sogi no thik, sindi jago, se hoda hotte mo bap. Hille mui 10 tarik October mas, hille mui Tripura mokke lot dim. Bhogobane jodi bekkani suge mongole ragai, Tilokpara sidu ejette hille redot ami gum jebongoi. Te mo babayo suge mongole thedo, mor do mama mori jeyegoi 2012-ot, mo dayok alo bappo suge mongole thedo. Tar jekkan aja, o, mui ekko ta puo bhante oyong hinette. Mo muottun jodi manye Buddho Dhormo Songho hodayo jodi ekka suni pande oi, mongol ok, ei kamonagan je babar ragai, jate tar protiyo mongol kamona guri do, osugottun jadi jadi padol ok, hospitalottun soran sene se te gorot jebare goi para, ta jinghanitte aro dole suge santiye te pare goi para. Ei je edokke ole bhante oleyo do je ekko sodor bab oni, maya do je roi jeye, jedokkon porjonto trishna hoi, orhot noi, tar do je maya roi jeye. Anando dokke manye, Anando bhante pojjonto Buddho Mahaparinirban lab gorette sokke sogo pani porelli hana eje. Eto boro mohagyani Anando bhante one oyo. Amane dokko sadharon manuj ole do je hojpada meye doi do ama moddheyo je roi jeyegoi. Te ja hok, muiyo bapponge ai, o, amiyo dinnobo baba daire sei no parong hono je. Te mor jehetu bhei tei agon aro sebar sadon, ta loge agon, gum jadon, hadon, aro onyo manujo jokke agon, obo sale jemboi gurinei. Mor hoide hoda, Bhogoban Buddhor hoda, Buddho Dhormo Songhor banini mo muottun nigiline nigile, dayok dayika jodi sunine suni, ekko munussoro jodi ekka jinghani jodi poriborton oide oi, suk oide oi, santi oide oi, dhormo sokku jagede oi, sroddha jagede oi, sale iben ekkan dangor monor huji obar hoda. Bek poran bolar mongol odok. Bhante sromonor proti suk dukkani bujiba. Bhante sromon oleyo do monor pire dire do tarattuno thai manuj do. Senotte se monor pire diregano bujiba, feelings-et bujiba. Hanar danai, osuge bisuge, bala mondo, dane dokkine, bekkani di suge duge bhantegunore tumi ringi suba. In fact, bhantegunor bap magun, jigune nijotte hissu ekkan no babinei, mo bhantebore Buddho sasonot dan gorilung gurinei guri bhante sromon obatte permission don. Thik sedokke Burma, Thailand dokke jaga, gom jaga dokke. Sei bhantegunore bap magunore pojjonto sroddha gorana sigena dorkar. Iben ekkan kritoggota. O, hoito mui mo soyong paleye pobor proti mor hottoman hojpana age. Mui mo soyong paleye pobo jibo Buddho sasonot dan guri no parong. O, ei manuccho ta sodor paleye pucche, sodor pobo, pudeye pobo, paleye pobo, adoror pobo Buddho sasonot dan gocche. Iben do ekkan sadharon jinis noi. Ei jinissan babinei babi tarar proti, bhantegunor bap magunor proti pojjonto ekkan kritoggota, ekkan sneho, ekkan ador bhab thana dorkar ekko gom pobitro poranye munissoror. Karon kritoggota jinissan jagede do dhormogan bujile. Ei se bap magune jodi sei tara nijor sodor paleye pucche pogunore jodi Buddho sasonot dan no guri dak, Buddho sason tigi no telun. Buddho sason bhikkhu songho bile jirinne lugi jebakkoi songsarottun, ei Buddho sasonor sasonan sirinne thum oyede, ei sirinne rule tana gele hoide ebar ar nei ar, dokke gurinei. Senotte Somrat Asoke bile 84,000 hiyong, 84,000 sotto pagoda bani banai dan gocchede, bani banai dan gocchede bhikkhu songhore si. Ei se iyot bile Moggoli Putta Tisso bhantettun, tritiyo songiti hotte, o mui hi Buddho sasonor ekko hi ekko malik, guardian ijebe hole parim hotte. Eto kisu sasonotte ham goranar poreyo Moggoli Putta Tisso bhante hotte, Buddho sasonor tui ekko mohadayok, dani dayok ijebe tore hoi para jai. Hintu Buddho sasonor malik ijebe tore hoi para no jai. Hiya? Nije paleye pocche puo jonmo diye puo baji. Jedokkon porjonto Buddho sasonot bhante sromon gurinei guri dan goran no jebo, sedokkon porjonto bile siyune Buddho sasonor malik. Je manuchchune soyong paleye pucche nijor pedo po Buddho sasonot bhante sromon obatte dan gocchon, sigune te bile hole paronde mui Buddho sasonor ekko malik, guardian ijebe. Sohoj manye no paron. Nijor jonmo de paleye pucche por proti hottoman sneho, hottoman maya, asa, borosa, expectation, trishna, maya, moho roi jeyegoi. Sei pobore bhante obo sromon guri iri dena sobbo manye no pare. Senotte bhantegunor pire dire duk sukkani do bujiba, meye doye dan dhormo, suge duge, abode bibode, osuge bisuge do biringi sebayo seba. Sei bhantebor ma bappun, je hono bhanter ma bap, jigune Buddho sasonotte tarar sodor pedo pogun, pale pogun dan gocchon, igunor protiyo sroddha, nomrota, kritoggota ekkan thana dorkar. Je manuchchune kormo phol bijjot jan, Buddho dhormoan jara sinnon, kritoggota jinissan, pobitrota jinissan jiguno monot age, Buddho dhormor songhor proti jigunor gobin sroddha, kormo pholore jara bijjot jan, ar Buddho sason dirgho ayu ok, chirojibi ok, edokke gurinei jara kamona goron, senotte sei darekkunor gai gai kritoggota bhori udibode. Bhantebor proti do ogadh sroddha tarar thebo ye thebo. Sei bhantebore je jigune Buddho sasonot dan gocchon, ta bap ma-unor protiyo tarar ogadh sroddha ei jinissan. Bekkunor mongol ok, dhormo sokku jagi udok, manyor pire direni bujidak, manyor proti je ekkan meye sneho, sot bhabona jinissan, poran bolar proti jagi do, kormo pholor proti sroddha jagi do, sil dhormo pholor proti, iyohal porohal proti sroddha jagi do, kritoggota, hojpana, meye doye ei jinissan, koruna jinissan jagi do. Bek poran bolar mongol ok.